Күндү саха телевидение көрүүчүлөрү, тетим саха радиотун иштечилери, бу коргу тетиотулдары тулагатыгар, бу түгөнгөрү буларын курдук саха телевидение тетим саха радиоту бу бирге тегенен таккан үлөтүн сагылыр. Тетим чага бери бу 2 часка үлөтүн сагылыр. 1 час устата эгенгитте бу бирге Роман Алексеев үлөлийбин, мен үлөлөр бөркөмөлөрлөр, режиссёрдор Ольга Степанова менен Николай Дмитриев. Күндү көрүүчүлөр бет сарген саңгарын көрүнгөн ыңрабыт, час устата биге ехе. Бүгүн бу күндерге көрсөтүлөр сайда тур сахам сериден саха сериалын тула кепстияк бит бияха бүгүнге бели битигер сериал аяр бөлөгү онна артистара кыттын ылыктар онун бу сериалы хеги көрөр булукта котонун бүгүн кепстиги хаятыр дан кыттын ыларын генин рабыт 32-11-616 онна 32-00-616 ден төлүп бүгүндерге сайда тур сахам сериден сериал саха телевидениянын 6-нчы жылдагы бөлүгүгө анан белер бу неделяга түмүктөнөр бүгүн онун хасын көстөрү калла жөн тех сериялар инине бүгүн оттон биги баяр бөлөгү ондар тыстыркытта кепсете бит үстү хүмүгана кепсте яп бит басты үтү хүмүккө биги ка сериал хулспадан салячта Марфа Даниловна Пельмикова ага онна биги ка туяра биятын ролун тулар Батулянова Васильевна Захарова үтүк болдун абиятин ага онна оператор сериал турурач оператор Дмитрий Сергеевичов дураба Де Марфа Даниловна айталык. Үтүп болдун. Бу сайда тур сахам сериден сериал эпитин курдук телевидение 6-нчы жылдагы бүлүк аранан. Де бу хаан басылан туран ана USK бите идея кир битей уна 10-тан датын баалыстен таалык. Үтүк күнү аттан Романын ыргыр мактал радио студиятер кир бете каратта. Инжектив аятым месте алыр дек. Кадыр ачугас үчү бай студияга кирбип биттен долгон олоробун. Отом бу сериал булагана де телевидение курдук. Быйыл саха телевидениеде 6-нчы жылын толла. Онно анан мандык сериал оңорукка дейин эти салтабыттан кирбите. Онно сценарийин даана саркы сүктерилибите. Бу телевиденияга хамай биги хулс боптуттан уннук үлөлөбүт. Опытта журналистка, онна биги опытта сценарист Петеркине хаурдактан хурулубута. Турарачы режиссер Марина Платонова кине кастаганы мен сериалынан биллер. Оннотон бу турарачы оператор Дмитрий Сергучев. Ол курдук бу биги хулс бопт командада үлөлөн келле. 16 сериялар онна деп бирин курдук. Бүгүн сарсын, сарсын тех серияда көстүгө. Сериал бу 2-нчи фильмбес лакка холлунна. Хаскы кемге холдубута. Сас онотон сайынтан кырты каппыппыт. Онотон монтаж, звугун үлете олох бу күн сериал бу цагаланыр дери тегар дери болан тон бу көрөчү жүлгөр тахар буппыт. Онотон көрбүттөрө болу, күсе барда бияха бебет компания бюджетигер холлунна. Анан тон үлелерге ол өттөр худурку хогус эте холобур элбах локацияны көрдөбөккө бир хирге бартаманна болор болан эме арыча онтугата судурку хогус эте мен бир бем тузбайм эме жекерге мен көтөпөккө көрөбүн бүт үлем тухнан болан биле хаддары мен тиресте агыс болду аны коллегалар нин костелер болади коллегалардын костелдер бем көнү бем да гана кабылданып бутум ага вот эти атыгыр токтодокко сайда тур сахам сирединди. Эти ата боллагана бери ата тенек боллади. Сайда тур сахам сирино. Жеңнек бар берини аттан барамыт сымя ыппа жона каламыт тачлар ден олорду бап буллак бутуп орсаңа күндү канда кара эке долу куйугар дуген. Олин сайда тур сахам сиридин атта бери командада ден сценарист бутул куйдабда. Онтон бу бери атынан оно опсенан Беги телевидение бу миссияда боллага де хакарин сонунун терди жоңго көрдөрү сахабыт сенин сайдарын тугар барылы либит камсыбыт республикалык доктор анан ан барды хөптү бере биттен сериал бу дени каттан мыда онуттон эти арастан хуруна хуруяр ханаларын үлдөстөр жон бар Ахан барар кемере кайкыр, кемере багар хемелир да жон бар болунсеп, туго хайнардылар, кайда кандык болла ден. Бу биги телевидение үлөтүн олох документальный курдук көдүрүү бол батагада. Караманна кыттан сылбы сорукпут НВК историятын кадах терилибитин көдүрүү кадем бол батах. Эбетер бу НВК үлөтө маннык эбиттен олох бартын арен көдүрүү ден бол батах. Бу уусуран
толкуйтан таксыбыт сценарий буллагади. Документальный кино булбатах, художественный нучалы такка. Олгени те толкуйдан мут образтар баллар. Жынчакчы инвокалар диниктере биттенеме. Сына бахенке берсыга. Этине беги коллегалар бутун бу бар жону холобур эйген хамиятынан ду Эдуард Рудых смиятынан ду киллер дах бутнеме кимде тагае хуга олеген коллегалар бут бәдерин оннюллар олганан баран сүрүн история сүрүн бу көстү барда айылды бут образтар тула ону жөн тергетер чакчы ник компания ни булеттер баалар ону курду кылымы жөн үгүс Онуттан беги үрер биттен беги коллегалар бут наталан нахтар барын хачу дүксө билеген эне оолу буттаргар долгуер да жөн үгүсө бит бебит коллегалар бутти колу бир эне сериал гоулан де такка белер камера нер камсым сих жарген жон булла де онун сериал гаде такка ме карты долгуерлар гене бит ол гамроттан кема хан истегане жо костюга де ханы бун колу бир бу хим бир каалар үйелерге қалар болады сериал деген бегүл әлем бит жоқ бит мана телевидениеге атын жон рөлі қамсыға жиға онна бұл сериалы қаһанра қатылаһанға тұрурдақтарына бұл кемге манның жон рөлі жүбіте биттен көрерлерге рестерлерге дағына керексе білләх болу деген жолы үшіге туяра бәйден ролын толыр бұл Ульяна Васильевна Захарова Ульяна Васильевна өте күнінен де көрерлер бітер бәйген білгендер әрі Bu serial gottan tuz bem eygin orulgun olus üşü gidik olur dünden kürüyüçü bir hitnere yedin alıyıbın. Evet, mahta. Ya. Ota men tuh püet oğu niyetebin, uanca hiyennekbin, bem predprinimatil bin, hürbe hette hıl. Hürbe hıl medizinarla labitim. Bilince kuskayk olur avın. Bastakı tuğum Сериал бар тумары, икки солоон очото. Онтон бу үһүс ужары билетерин кытылы упу туран баран келем бу хайда турка ыңыр буттар ролустен мактанабын. Туах тиене бит. Бен биле жон элбакты хыджар хериер маахынга турабын. Оюн у жолох деп эреме маахым. Героини бут манна турар бит туден жон билере инде албете. Onun bula bu invokalar bar, rejissörler bar, Danilov Nagayin olug naha maqtanabın. Obsan bu ki sahiran baran kehibili üybete qaqtı vatağı tüttün. Tömanlık uhullun bağıratçılar elbəxtir evde deyinin. Olay bəyar oğlu minere hatan toları botaq pullam de bütta. Onun bu ulaqan çiz boçut den, bəyabin hığın alan olurobun ottun. Manna qatara uratı manna körönler, istenler qatara ıngır bıttırgar olus ulaqanlık mahtanabı. Eti serialga etağın de. Oto saha gödürenler kampanyanı kötüpökü gölebin diye, nıgıdaşların baraların bilebin diye. Cigol okkarın nek tuva? Көрөбүн оло хасада хаңа күнтен хаалыбын ди. Оны өрүнө бүгүн эң көрөм барам нетебин ди. Телевизорго көрөм баран бу ытачылары иле көрөр хаддара дикти баев. Эвит демин көрөбүн көрөбүн оло көрөбүн. Бараларын билебин. 6-19 жылы 6-10 хетте эн хылы манныканан көрдө хөте Белолюбская ларин олог бирэме чёрно-белый телевизорга любой передача болгон олог олора бетти бит мостаджа олог хаңараллар эңерэллере болгон мультик бол келяны ло берер эти бит олог бирэме хагаланы аттан бүтөр дылы көрөр эти бит ол мен ого хаан болдай онуга өлүйүн болай ди история туттан эти бугатардан эттека Телевидение бастакы истоуттан авто мен ого хаспар келла деп атта. Олуйын булдан олог телевидение тон белекиги ологор этерге дылы хама элбек информацияны ини бартын бу телевизорның оны тем болен ВК бәбит дойдут мен бүгін холыбыр бу хасырда Казан Калининград городтан көтен келлим хим бир киги дойдутун олог төһө дүчүй кыргы ва хилге хырыттар дойдугун хим бир ахтаган итеттин де үһү сорулум дейтинди а үһү сериал бу бу турангын оттон бу теңден көрдөккөнө бу бу көрсөтүү сериал бу тея кайда кайда үлө жиркер
Bu köşte durur serial oluq bile tergidili oluqqa bar. Bile hiyenlerin bulladi. Arağını situasiyalar yine etinlik oluqqa hem bir köşten astıqtara di. Ölüğün onuttun hem bir otudu. Hatları bile istiyestivin o anyugu neyin deyiller canlar. Onuttun hatta ki hiç aydı olur aran hatıq. Artistan kiran bari to çay kurdu ki her bol gelip kurdu ki hangar kurdu hangaragan Oliana üs seriala bolan bile opudra ne her onu bu üs rolu lohan kolabor inige rollarda tak bu serial gabarta de deti bit artistlerden kim de hoq aha Сүрін аруылы долар ачылар бәрі әтінек талылылан кәрбейді жоң. Ине әтір әтуға қолыбыра бұл сериал ұрат әтір? Қолыбыра бұл әні нұмну үз сериалы қар болуына де бейді. Денек кемері таба көрді бүтті ағана мүші тұппап бүттеққа. Оны бөлі жоң әрге қаз бейі сериал кәнеттен ханатын үлестер деді сасаны әтімдерге. Оны қолыбыра Orulun üçedik tolurur, üçedik tolurur battiyendi. Bunun kineler bu nurut artistler buldu. Ata onluk, aha. Eti huruyor, jontan emeğe kimere talanlar paki hibara buldu di. Anotun tügenen tuhanan birini kıtta bilsek kıtın söp. Bihe kuruk mannık belenmit diye kıtın kayırga. Anket ala akput, aha onu toluran tahtarına göre büt. Anotun bu oputta kamanda uğulla. Dmitriy Sergeyev Qazaqstanın serialı. Dmitriy Sergeyev ben Qaraqqandan bu serial Uğullan qatandan buğan qatan bilgindi bu haqajon görkəstən bilənər. Aha. De qaydağı bu təhəccü dilləyə digət onna bu səndən serialı qaydaqsan aldığını. Atın seriallar. Epitestəğə buldum bilən durar bu televiziyal tosullar bilir görsə strukturor mu pola. Ta epitestən любойlara bardıya bar. Bardıyor epitestə axtısığanlar taqın. O qurduqdan Bir böyle levit kamanda bu da bile herde hangi seriallar gibi böyle yedi bir kamanda olanın bebeği bitin şöyle bile bit. Tan. Ürüler kudur gudi. Kudur gede ha. O tete operatör ile ten kudur bura John herge şöyle bile bapolladı bu proste serial var var o tete o senin en ülen toka hatari. İni kartık kapsar bu gün daha ite serial. Tabii. Öyle tete. Operatörler din tan. Bir karakputnan Karakpıtına kayda kör büyük bütün bir jongu dedi bunlar. Onlara kamera bütün sepke duruyorlar. Kanttan bulan bu da kanttan labıt. Tosunan da mınlık diye hani bu. Jon o TMT buldun, töy dönümte buldun den. Operatör dar kas kıtı? Bihi grupa, tüm bir grupa ikili operatör. Onda min tur araç operatör, onda size bir İkiz kamera operatör dem var. Otun ya tuğ bulladı. Operatör ulete diyen bile uotun köyün tığın uğun baratın kontrolahın da an artistlerin bile üçöydük senaryodan üreten ağayak dubul bolar garin kahalla. Ülemi gitildi bulladı da. Onu par ha. Ne kadar iyi. Ta uot köyüsette ortadan bebedle livit. Bir yaka adilini uot turur açı yanıq. Olihen operatör anıra ikiz operatör bıngı tığılımıra. Kelimi toputun gözbütün beyi tutur orabut. Zvuk atıyor, zvuk rejissör, operatör bar. Ondan ol dubl yine atıyor. Konechno ol artistler tılların üstlerin bilen kelelere bir yakın bir şey bulay. Onlar onluk elbakta dubulla bakım bulay. O tete seriyan o sana gördün çöğümü de lahti. Yine kasıta sığınan amanı kilitden gidi hekonor bulla kaydı. Onu ulan kalara bir ol Bir lokasiyat yevit, onun tiyem var ama kolara bastığı seriye nere ustavı tiyem otak. Vot, ini buharında. Onunla Allah kolara bir yaka ol diye yer 16 seriye tukarı ezdahtı göster bulda ya. Oleyen bu seriyem var bu kolara bastığı da seriye de ha sanalarından. Yani ha sanalarından var bu bulda ya. Kolara bastığı seriye, iki seriye, üç seriye, onunla o lokasiyat göster. Doktor vardı onunla ustavı yevit. O işte var. Ulan aslında bir gün etiyen hep bir gün bir gün ihtiyar etir bir gün komiyar onu bartamanı gece. Tuğ onu ge. Onu ülkede olayın inni toho gösteri etici eğer ustuk serial diyen uhum bolan onu lini ne prodüser diyen cihar bu ustar bir hamat utah kivit bu serialga kandakova Ekaterina Lelyevde
Кини бартын хурунар. Колабор бу артист бу серия кадах таңстаг атай. Баттаган соколката ката комлуп тете ду хыллуп тете ду калат тете ду коп тете ду. Ник бартын беретене хаҗар олеген колабор бу сёмка кадергер эм бу таңскын жегеле эм бу таңскын жегелеган ген бартын кини этет. Атам. Хөп, билген. Аны беге ди бу артисттар сапсаптарга токтоокка. Ирма диен бу жа күрүгө кереген. Аха. Кини оролун олушчудук толорду дегенде терге белетир. Аха. Онна кини кинигите билин бие кобонок бут, кини нур бага барды. Билин кыян комюхен келбете, түлүпөнүнө басты якпыт, онда то бу сүрүн ролтугунан картек секетен кепсер марды. Отон кастин ген тиби оробут хим бир эдде колобор барларын анкеталарынан көрөм барама бастан эне заочный деп курдук талам баран кини басын сөп кини барсын сөп деп кибитин ыңырабыт көрсөбүт сирей тек сактарым көдөрөбүт көрөбүт колобор кадак туттарын каптарын көрөбүт саналы бут режиссер кытта теңге оннотон дир мага көрүгө талбыппыт онолок биял кахабатып жаныбыт дерек юк нурбан кетти беги себеслок токка көрүгө кариякен бигин кетти бу себеске бар алло алло үтө күнүнөн үтө күнүнөн көрүгө дурабы дурабы аха бүгүн биги бу студия бутугар сайда турсагам сериал тугунан кепсет алырабыт аха эн туз бенг бу ролгун жөн херге берети көрдө эйген тудатна себилюлунна Aha, en bu serialga kaydda ulan sağla bakın no senen Nurbağa var gendi bilgin. Nurbağa var. Aha. De kepsere beyan tuskuna kepsere kantan törüt tahmin kimde kinde. Tugul tarab berun minatım. Igor vakira geyje. Ay aha. Aha. Onna beyan bir bir saat tahtın. Ya bir tan törüt tahtın. Onu tören Urhat'tan bir gün Nurbağalar olan öl bolay. Eee. Sayda Tursağan seri serial. Anmanlay kastiyonu bolargar. An vokalar eriyenler. Marfa Termekovalak. Anır bittere. Onu kalengen kolonan kör diye bittere. Tutasın atiyemmin. Kolonan körüm minuttun. Hep tibi her denler. Öl bittere. Hı-hı. Sene ikkini deyle aspik ettim je. Тохпытын сагалабыт. Эти оролу яка тузу бегар төхө чугаһы холбурат элдерди. Тузулугу мен неге бүтү дуу иген дине элдерди. Эне биле. Ата олох нанежный билен ден мен ондук дагынын билмекте эрери Ирма курдук нан кызой ондук таңдык чечип отаксын. Аха. Только эн бир кас бийтиге яка Şeyde görünme, onunla indik atından kaçıştı olak bunlar diyorlayın. Atın kaçıştı olun, eski atınlık sayınlara, bu manlık gün diyen halayatçıların etiylerinden bir manlık orul barkirimin çütük kaçıştığını verdim bu halak yani. Aha. En bir gün Nurbağa var gence, kolu bura sakat ilmiyetin yüksümü bihi tığaca ona koroller isterler. Nurbağa ona ilgin tığa koren belirleri. Koren belirleri. O sakamın istekliğine Açkan gelir. Aha. Onda bu seriala yaka tuzu beğar doğu ütüğü örüttlerinden cadde diyen et yakın hebi. Ütüğü örüttlerinden de. Artı ne kadar bura nahata ütüğü diye gittim herhalde. Ki de onlar böyle uzak örüm bileliler. Onunla yırmadan bile en büyük образ персонажа не ден ассоциирует дулар. Он кызын ден уналар, он да кызыбыра социальный сетин менен эрдактар кие ол бүген арастан хурик бүтөбит. Онын үчүн улганлык агалар абаппын, она кайбаппын. Онна ылынар меген жим кайдактын билбит, онна кызыбыра үчөөтүнөн артист бүлүтмөн оролгон чөйдүк ариддин ден Әтер жоннар көн ұлғандық мақтана бүйін, мақтау бен керді бен, ұлық үйері бен, оның мақыл бұра тәзақ кейбілді де. Хөп,
мактанабыт, эгин кытта себес отоо апыт бар, этикурды биге көрөгө кетте ирмор олун турбу кеге тоо бана артып кенюр баа бар, билген биге токтолго бар бит, токтол кенттен биге ха эмие бу сериалга кыттын ал бит артистер, он аяр блок эмие бир бир кирехтер, он биге кетте билге олун, ыйтылар кетин төлөпөндөр эбел кодун сеп 32116 32006616. Мактанабыт. Мактанабыт. Өтікті болақ, Саха телевентен көрекшілері күнді өтетім Саха радиотен істәйшілері. Сайды тұр Сахам сере бұ күндергі көсті тұрыр Саха сериалын тұла бүгінгі өтетім чаға береге бейгі кәпсәті. Олар бұд бері бі деккес түхімеға сағыланына бейгі үлдеттері білінелер ол күрдуқ. Сайды тұр Сахам сере сериалы режиссері Марина Платонова, онына сүрін орулы толыр отчу Аяна Нукунанова. Кені туяра орулын толыр бұд өте өкініне. Хөп, ікі сүйімек бөтен, маңдық тені ететін сағылықын барыбын, Мартын Еловна. Қаз бір сериал бүті өте, еті күйі қайқыраңға кадрдар олар ең елдерді, телевизіне көміс арқы бұттан. Еті тол күйі осынан қайдақ кел бөте, еті ол үш еме көрі өтші, еме күйден қайдан олар көрір. Тұға. Режиссер бұд Марина Платонова, кене бәтін тұс толқуя болар еді. Етені келлеріне, онына өйден көрбіп олаққатына ти телевизор бітеме олар ең ер. Егер бол батақ, бастан олық қолыпыр бұларғы телевизор танцағылан бұл анығы плазма телевизорға тиек әлі бітте. Онына бұл архивтар күтті өлелен бартын бәтін ғорбуды. Марина Капсияға. Де Марина Капсияға бағалысты. Онтан режиссер үлі тегер ол ұстағанары бол батақ, ол бірақ кейіне ғалын ұғдын шапқатын, оны бітегер көстер титрдіреме толқұйдыр болақ бітсен. Бұ телевидене алтын ғылғар аналлақ сериал болан, бітегер дүңнәғы документалінай саға телевидене тағайда қайдан іспетін, бұлыргыттан бұл батсаңа дылы көрдіріқпен бар бұтын. Оны тәнек идея келбіті. Оны те Уркуттан, маны кәміттен кәмігер маны қаяны әрде жүйі байдық. Бұ дек келен ер, аға. Олы түшігі. Онында бұ тұс бәйін үлен тұғынан сихилі бия кәпсәтір күн өссі. Бұ сериал үрізі сөйірі дейін кені қайдағайты үлелері. Қолтыр өте оператор қарағанан ұстандар маныңық болар, тұғы соғыс өт көстен режиссер қолтыра үлеті. Режиссер үлеті бастан сценарий ағыттан ғалыныр. Бұл ұлағына штатны сценаристер балыр, кенгер бұл ұлағына конвейер құрды құрияне әлілер, бұл ұлағына режиссердерге үлдерттәне әлілер, әнманыл-маныл ден. Оны бастан ағыбыт, онтон құлы бұра режиссерский план ден ұңызды бұд, қыраты құларыты келдер еқпетін хөп, түгір әбен бір еқ қойып, түгір наоборот көгірт еқпетін хөп. Онтон артыстары талабыд. Ол артыстары әме кастин оңырын, әбетер ұжы білер артыстар бұтын ұркуттан білер алтығар жамбутын ұңырабыд. Кастинға бола кәлен ағын текст беребіт, ақтарын көребіт. Отынды тұта білер кеге маннық түхі гипкая көйен хаңарарду, хаңарбатту. Онтон дүхінінен ұқылбыра барсарду, темперамені барсарду ден таланлабыд. Оны де кейіне ұстуды қағыланыр. Ол ұстудығыр болдағына түбейіне біле үте оператор Дмитрий Сергеевичов әппетін көрді папарядқы бар бад. Бейі қол бұра локация ден. Өсі ол режиссер әмені локацияларынан арарар. Қол бұра бұ балығаға батса оң қасарасығына бұ туяра квартира түгір ол әтті оң қасарасығына енді бартын әрді бұландығын. Олының ғоттан локациялары бұлан берелер бейі қа продюсердер. Ол онына тиен біле бұ кемері қаныры тұғы герой дейтін бұлы бұт дейлер, отша онына тиен ол сыналар ұстан бар бұт. Аңар күрітіттен онына ғырхана дейін құлы бұра құрағыр біле ағаяқ сына дейін бір әрі күнге кәпсетілді бі дзе олағына өлді түрі біле ол күн бардың бүтір еқтәқін дейін оны құрағыр біле қысал болан қалар. Ченнік бейіне барда біреме күрімтік деп көрдік. Оның артистар тағынан өсі бұл келегелер, бұл компания үлігіттері ме көқті-қті күттін ол бұттары ме ол үшчігі. Қолы бұрын не бұл ұйтайшылары бұл бақы қолы бұры ара сала дейіл үлігіттері ме барды көңілерді. Ете ме біреме тұспы толқи болу де бұл келегелері ме маңдық ұстан үйететерді. Оттың
Bu serial sürün sorugu ol bolar. Senaristka nektien zadaça turar butar ki ne onu bile Erhan Baybolade na samom dele hadda ulada mena ol uli hedirjon koridor yoq qone olgen bile tihi qanada sujetka olgen temin hana bara rahada na sartir xattar korsibita bolot men kildirerge anton bolagana bile bu bilegin uli sildjar ayatu tahedirjon mut bara үгістері көстіктерін бар болып бұд, ұстағыта ауып бұд. Оларын хорох, әсімей коллегалар бұд, аққастан бұдтара. Оны қол бұра, бағалысты, хатя бұ мәнді қаңыр баққа көрі дүрінен ағын ер болу еңден хорохтар үшін әйлі көрдіс біп бұд. Хөп, оны әте сценария ақ бұқын көнне, қол бұра артистер сүймерде Orulaji, kine mandık buluktağ, kulubra mandık unguktağ, batta mandık cühünne, kine kulubra tutatan harakabra kalır da kayda. Ahtak kutu naha ki tipaj tübe tügar ukirer, mandık bıhlahtin. Otan onda naha konkretna çolkaydı bu batta onduk hunnağ, batta hunnağ, indiye kulubra bul batak. Ano tübe en kayda kor bükkünen. Opsay tuğun erde senaris berer. Kulubur mannık görevinden oyula avıp bolar, kılgastık. Ol kanetten. Ardıgar ol oyula mutu obraz rejissör körütünen oluqtular yan kalığın su emeye höp. Onu mannık senarin biler bolaqına qadıq obraz boların biler bolan de. Olayın anlık elbaq kıstan talolan ayağına girbide. Ayağına ne isteye qa? Ayağına itegülünler? İtegülünler. Дебен тускунан кепсе билинде. Мен атам улан аяны кунанова ден, түрдем үйе биле, тамалакан нерелер күн сен көрбетем, орого ден деремне алып бутам. Биреген боллагана гига экис курс көрүнө ачабын. Онна беем ролбен боллагана туяра, мындык тох, сирен ролгар боллагана бростой, элеккей, чейней, мындык жоңго сырдыгыра көрөр. Кыстыгынан мен боллагана кастинга WhatsApp нэг бирэм мен кэт битимсэ. Аны кэлэм бараман нахадыл гүй бүдүм. Мана МВК-га саң кэлэм дэ. Коридордан мен хаман яга ян тебле сериалга экурдга тамия. Кэлэм чөй байдык, текст ахтым, аны долгыя күттүм. Хая кастинг ас бүдүм болот ухту ен. Недели курдык күттүм, эмиске күтүлэх жа зоногым кэлэ. Аны чөй байдык дэлэр. Кастинг астын күтэбит. Kalacak kanada gel. O intol kuyu bagatte, emosiye bagatte. Atay toh par ay mahtar bar baralar gal toy bat sabına haraz baralar gal bilderen. Kalbitim. Onna biligin vallana atay kötü pakka kırhatça bin seriala. Naha sındım, naha çuğuyu bit. Onna çoğa canlarım biligin bara toh tildir. Çoğu bayt gulukun, çoğu bay serial bol bujin. Otu bu tuz beyarmanlık uhullar egin bağnalar bağlar etel oli hin otun iti kasingen kallan bolu da. Karar da bitten bazı namete. Onu te beyin körövün diyetindi. İti kadda gabiti. Beyağın bu sakat ilmeti ger serialga körör. Beyağın doğratın körör nahan direhine ebit. Bile toq bollagadi. Beyağın atın etinin kolunan körbütün bollagadi. Atın kihi oluğun olur doğunca. Tuyara oluğun. Tuyarını olurunun, ol körüngün, ılınıngın, onunla rezultatın bile körüngün. Onunla körüm barangın hanıgın. Vay, tuyarım anna gebitti. Vay, manna kırcıktı uluğudum da, deyip kurduk. Onunla eme dağını bileyin ziyar olurun, eme dağını televizör nüngü kür olurun. Onunla ulağına kapkırkı bırat tağfın, onunla olur arındır, televizör körüntür. Eci, eci itir. Onunla meyin körür, onunla ıdağın kerem varır. Ey, davet bağlağ, oleyin. Hep ota tuğuk kolu bura aray mani tügen gösteri buldar saha telemetikar çakçı bile lik iyiliyen etedi. Gıtahçı bıhtın an. Gıtahçı bıhtın an diye. Onlarık ırağın. Diyan uygun. Onlarık bile has bir dikihi ılla dağını onluk hatan ıdar diyem olbadağ diyan uygun. Birem nağ bulu kanada, sakalı içi uydik bile kanada, dolguy bakka, onna hayak kanada mınlık, elbağı bile kanada. Janıvın, olayın erargatı emete janıvın. Tak, kelim ete hin. Bastan erargam olur boye, bastan çahin. İşi bu olaydı. Ben bu tuz beğenmi körör bulamın kadar egin tuyara attı olur diye benim yılın olurum. Gıda çukurduk ılın olurum. Gıda çukurduk ılın olurum. Onu kadar ottan
Bastar kurduk be diğer demineme be hınalıbın. Jon jonun her gün bu tüyü hevli tamalıkandır mı her gün çeşit çeşit bitter olur kız bit koştu durar diye. WhatsApp'ından bollagana ay mahtar jen gruplar gar atoy bu qats qaytalar. Qaya bu nukunan aptır henere diye kız tara tamalıkan üy hevli gündenler ola hen nahastınavın. Bir gün otun stüdyon kağın, oğulurun köröller du. Köröller ha. Onlar ürakber uzay toqqanır bittiremeye. Интервьюга ылбыттара, бу биһи ярак бүткәгә ул бүтәннәр, олеген шөй бая, астына канан җавын. Әп, үрүсер бүтә астында. Ту яра орылдың тәһә җәдик долларда дигән атын, ул сәна. Аяна мин сәна бер орылын кыйда дигән ибен, мин ту яра убраган ровно не көрбүдем. Атоп сенен артистларым молодежстар биле идете гох артистлар дете жакайын каһаллан мәһәллән кем кайда хатырынан улундылар. Хөп, онна бу сериал биллән турар аңардас бу көрдөрәһәнәр бул бакка туара итер, үйрәтер, туара тирдер сыйлар уктага булу ди. Холурати сериал игер көрдөк бу кем кайда тинеме көрәбит холура. Сахат элибинетин хеги жигарларын көрбөк, сыгырын өңө көлөк көтүн септин коллаборация жоң һәр кеме гырдаты үлетер болдур булдага ди. Айтатын эти концепт марфада келген. Тонди эппи курдук бейдили үйөнөптен канда барар көрөк көп билген сыгырын өңө ол эмети сериалга костер. Отон иди үрети дигенде бу бихи коллегалар бу жигер майгалар гар олох суок коловрети ирма энни оңорора диен. Огынан баран канныг баарар айылыбыт айымнега хэм бир туғара біле омсолоғ герой дейу курдук. Герой онна антагонист тем бар болдықтар. Ол хэм бу герой туяра кене туғ күчімегаддері туғ біле гархаттара ахан бәтен болары бұд кене телевидение гитачыда же олықтоқтук чыңне кирер дуғоқту. Онно кирергер кеха то мехдер баллары ден салтан инни кобраға толкуйда атаға де. Таны саат. Олен инни кирма бар. Оно тоғырықтыр беха ол ұнбыка хегерініктерден ханылдыра сыға. Оно тон хем бір кехе біле бәбәға сығына қағын бағырар. Эти итер өретер сыла ден сұрға ден инни бар болуын сөп. Эти атаға бобраға эметтон олыққы бар көстей болуын сөп. Эннің бәтін рекламанары, бәтін жүй түттен көддірері, ыңыр бұты түттірі түтір болан тағыста ден. Эти ағам састаққа сығын, Ирма, Тифедораға сығына, әбетер бұл бігі олық тыңнақ легенда бұд Лира Тарасымна бәтінен сөбілігін келен бігі қолу бұдырын халу мақталлақ бұд бігі бұл сериал бұд етіне олық кеніне өтетті ден онтын ұнға өребіт. Еті бербіт кәпсе әбіт интервьюді олық жың бәті бұл өлі әбіт кәмін ақтан жанан астаға де. Онды қода білген әме бейі қа өелерге қалан қалар болаға де. Үмді кә. Әп, онына кәлірін неделеттен анонс күрттігі тек қа, әтенне 60 күн өттен қарчы дейін саңа сериал көстір. Қарчы дейін сериал туғынан өсіттін әлбәқті кәпсек біт. Беге бұл сайда тұрсақам сері дейін сериал бұтын қолыбыр көрбекі қал бұд жон үшіге дейін білген эти сыгыры бутыр кирене хер болла. Олеген канна багарар саха хергерере болбакка олорон бе сериал бутын келин дагана. Киренгет сыгырыга булангыт передача деңге кирегат оннан на сайда турса хам середен булан көрөк күтүн септен. Компания сыгыры тигар бу сериалар тутатына көстөн битатын кытта кирене хелдер онны хеги көрбөккө калды бут. Индеки сериялардын инде хана агры булла катна тутатна олонно сыгырга кирен баалар уну качадан көрүп көтөн сөп болар. Хөп онотон бу бүгүн ассын серия бүт көстөр. Жоуна жон харга күйтер кете хар кайда бит юга дийен. Аха, манда колу бура иттен туз бегатын мигиталлары болду да. Айдалар. Кайда булдар ит топ. Аны мен аппеппин. Көрүн дийин. Көрүн билек дийин. Тебет олышчыгы. Хөп онотон биеке хотур үс түһмекке эми артисттер бут лорен кийлектер онон көтүппекке көрүнгенин карабыт. Бу жон херге колубура хана ата үлестер ди. Ине колубура кайда кылынагыты? Мазын жылымна. Бей кол куту кылынабыт. Бейин омно кахастаганы сериал бут.
Олеген колкуты кылынабыт. Ол гына баранте артисттер бытыр рыйданы тохогус болон сеп, оно эддеттен хәрәте бит. Алар бытыр каяндагына кинер кытта кепсете бит. Ордук ите кохаган оролга гына ню жомутун. Олох нахачугасты кылыны марын демит хәрәте бит. Сүз кехи сүз сана демит. Онотон оруннах семелер бар боллахтарына бе көннөрүнө хатыбыт. Аха, көннөрү биле ахтыбыт, онна хайбатыбыт дем болбадах булади. Оруннах бевле бидер чакчы жиң туугара токпутун ыйбып боллахтарына онолынабыт. Онтон ардыгар биле аа, колуланыр көннөрү биле. А туура хоруй бидер ки бир ки туура хагалатагана ону ме үтүктөн деп курдук аттахтарынан нокка. Бартан каз бидетин алып нахпытна өле бит доктор булади. Э, холбур кайдылнаны аяна. Ой, мен антан мастан кайдагар эле токуп байгаа эде. Онча тагын ханник күскө алынылдыр деп көрдүм. Антан булгана кайыгын биле ханыгын жан албага хурыя, албага саныр туспа эме доктор үлөх булади. Аны булгана жандарын ха ийде кирелдире бит. Мындык наха интерегендер, наха мындык биле күстәк байдык. Чугастык алналары бит. Чугастык алналары бит. Ха, мен ха күскә булбадык. Сәп. Мактана бут, ылҗы табы кетер. Ха, ута бригин салгы беге менә бери бит үмүктә әмәт, үз төймәккә бегә. Бу ылҗы тәр бит состав турлар яга. Бегә администратор орулын толыр бут Лучана Климовская, онна туяра уолын орулын толыр бут Никита Иванов кирәк тәр бигә тәбиге ул. Күндүк караштар бе тәтемчә хәбирене салгы сәңәрен көрүн, бу хәбир гөләлибе төлөпендер үләләрен сагылатлар, әген келенге дидилар гытын берин, аналар гытын лестингдинең работа 32116 32006. Салгы бияка үз төймәккә кытты халлар, администратор орулын толыр бут Климовская Лучиана, кине Ира орулын толыр бута, уна туяра орулын толыр бут Иванов Никита, кине Слава орулын толыр бута. Үтө булды. Ага, жа. Лучиана, эйтен сагылыкка. Ага, жа бу сериалга бастыгы бир эгин болот, ди. Ага, жа кахан кайда хагаланбытай бу сериалга үлөй. Бастан, кыгын эте. Февральга анкета ыптым. Анкетага бебин ыптым, антан эри биттере, онна кастинг ыр биттере. Аны келбити, онна атаки ыр биттере. Ага, антан сагаланбыта. Февральдан. Отын бу яга туз биярманды бага хана бар эте. Сериал гостар дина. Билен турар бар. Аха, ул каһангыттан бар. Ога хастан ду сенин. Осколар дехтен болду. Аха, ул хан класстан. Кейин аңлар басына лах. Атим, билен аны бар. Эн ролду администратор кейин. Администратор. Аха. Тэ удур горолуй бу сүйлөн ролдардан алган көрдөккө. Ира ден биле токти. Кирбит таккыбыт, кэрсе семе кысты, аны бәйм алық парамендік бұн. Олеге наға өрғаттар көрсі бәді аған. Қайдар тұзатына қараққа бұрағалар, бұй еген менеме бүгін аманына елек өлем менеме қадды ара. Да. Әрекке көлі өрі қалып жәк келеді, қаржар күстен кейін қолбара тұзатына бәлі етір. Рома, әвен әтек пін барамын. Лучана бу биги сериал буткеннеттен кинесе улахан усран кинага улубта. Эти Степан Бурнашов эттен кинелер бир новеллага бар. Пётр Цыпандинын икем бир история улубтыра. Дие. Ага. Ол кинени комбага кин королеге эпим. Ага. Аны көрөрөрө анда ол бир история бир сүрүн героиня. А, жонун сериалдан эн күйсөлөнгөн, арылланган канаттанган Билин жата усрын кинелерге кетти ажырап экенди. Аа, чүй. Цыпанди неме? Ага, сөп. Цыпанди мен биле Тумарык. Тумарык бут сүрүн героя. Бу. Де. Аа, тюлепен бар дилер истебит. Кугактар бут кетип кайын. Наушниктер. Ага. Алло. Дура болурун. Дура ба? Багыраш кеткен маш лебин. Мен мапа эсэддаф мына. Мапаны мен Марина Пермяков өзінің білесі ме. Оны сақатып тұтты қайдақты. Мағаппа жаңа аттамыз еме болбақты. Мағаппаға жаңа жүгей сетейдері бағарамын. Тоқтарға, сериалдары тағарырға. Оны бен ханабын әсебін. Оны бұл шеттуын жүрес аспалды. Хамы жүрек дейінені мен пермес, ес, депутатап, тұрыя шықшы, әсесер ден, Түйінші дұғышыз, ағуын асыллаққа бұл бұл сиеге, хамын жүрек кейіне дейбім мен. Оның кейіне тарихын ады, ақылар көме, дегінақ кейіне. Әп, үйетті бет. Мақтал Ермолай Ильич,
Miyim bilbikir deyika mahtanabın bege bu araca bir hame erellağı isteyeçtiger. Onutun nek üyelağı onurbut kihi üyelerge xaları diyen bege barı bağına buladi. O tola nehege dağını. Hep de Nikita. Bütü buldun. Ben tuğunu kırışta bitir bilhinler. Ustop ne yaptım? Oğul oğul ha. Ben kulaskın. İster kadar olun vaydı. Мен атым Никита ден. Мен бу кайдагы сериалга келип пенедия. Мен аген нахпын. Татьяна Николаевна ден, кине НВК кастингларын ыпыта. Онно баягын колонан көр бар табылды ден ыпыта. Мен бартын доллар путум. Онно вер ахбар хэр тахпына арай кемера хурияр. Өтөкүннен мен атым Катя ден. Мен Ленина продюсер бын. Тебе утвердили на роль Слава Девида. Ну вот, тогда сохуял бы там, и тогда бы там даны, а еще реально до хиньи курдук. Он там уже до хангар бы тара, НВК-ага. Кастинг его курдук. Он там дебитим. Он хата еще бы так агарев киньи тара, тексты, он еще убедились в этом, бы тара. Он там персонажем то он тохтехо видя. Слава ден ол кыгын хатап тыр көнөлүр дияха. Муну койтан бир бит. Энтен ултан албах пагайы сыгаларын орор. Онна кыгын тулан тейдем яр. Ну таптырын ага койту огос бил бит. Вот камера не гросынан оньюр болсынан артисттер те уздуктыга яха берилинде дияна. Бәм мөрәхбәр әлбәттә үстәпайдыун сәнәга. Креаторы вакторы торган аңню буын холыбыра гразаттан тихан ролын толыр хаҗыбыты. Нигәл бәхәр роллары толырын. Более камера нигер свободно хаус төсе дөрәтем. Каракай долгый бар иде. Но не так уж, ну, сильно долгый батам. Вот. А так креатор тахбиттан алта хаспыттан хаңага хаҗабын. Белин даны дип күрдек. Вот. Юри як мен деңгә тагы. Аха. Телепион бар истеп. Көрәчләр бидер елдер. Алло. Алло. Мен кетәен олырабыз. Ай, дәстәбә дә иген. Тагысты бу дип илгә. Ул җаһан арабын да. Һаң арабын. Аха. Дора баларын арадия үләһәттәре уанна истәрчеләр. Иде мен bu ekipleri daha çakatın ana minan istedim. Tadi takını min pensiyon rakın kanişte ol buyurlar kanişte adlar öyle değil bin. Şimdiler bin de kurdular bin bu ütahçılar işte ahara mahtana bin. Onun işte seriyalları uğur kuttan kıştır seriyalar. Barıttı şu kadar. Bihigi tıyız doydu olur bu. Bihigi ededdiğin emennin kıcağıstın barı kocuktağ peki he. Эддеха оса халып бұты, насты қамбарам бұты, жіп кынам бұты олара бұт. Аға, оны тегі үтәтші, бұрасты күн үтәтші керәңар атын білеретін мінді, білеген ете тоқтамын, болғыямын, кәйін әпәк олара бұл. Наға, қаддағы кей құрттағы ұлыс көйір құрдық, үші мұналым байды қаңалақ әп. Оны бұйы тәтші, әме білебін дәгінен барамын, тұлық әме долғыямын кәйін ақын әттәппін нар еті әні таған деп арас бары тұқтары. Еті күрдік бігі хақахид бі жоннора, бұл арадиы тәтшілара, телевизоры тәтшілара, үддік тағымлар олақ таққан нехәлләр. О күрдік өссі үләғі тұбыс. Тун тупса тупсубуттан эсе тупсундан уна эсе тул чепчаларга тарастыннар уна эти сериал гөлли эдер оглар сериалга көстер оглар оллак жаллак соргулак болгондар а уна бу кошголокта капиталина хөп капиталина мактыл бага ханаң истиңел жетиңең салкы өстөдүлүп кем барын истеген алло Алло, үтөкүнден. Үтө болдун. Кылгыстык нуктен. Бу атак сериал ахара сүйөт. Ол гөн бара дити, чек барта ахара кайгылы гөрөргөн сүйөттөр бир эттекна туяра оролун оңжабыт кыз. Тутта хаҗарысында
Мақтанабыт, беги сериалдар бұдың көрер күтігер. Эти бастықы істәйтші шөйбі айтықат деді. Жегіргеннен түргенне қағықсон, ехеті қомуғы, қомуғықсон. Сериал ден жегіргені түмәрін де ханыбыт, беги қолыбыра бұл қығыңы тымны, кейәлерге хин әргәсіте біт жону. Бәйбі түрәбі тұлбытнан тақсар сериал жегіргені ұлықтақтыру түмер. Отын тету ярыны хөбіләбәтім дейір істәйтшіге. Отын қас бейді кей қаянды хөбілеқті әқтен бол батақ болады. Кемер алынар, кемер алынмад. Обырған отын режиссер бәті сына бұлынан әмет абылынына кені берді денетер. Олығын кені де туяры құмайы хөдерден бол батақ кені бәдігер әрелі қоқ. Хаңа лөхеп болаға де. Олығын дұғдақ тұтта хөдер болан әне күрді көстіпті болу. Әп, етті біт. Оғылар өте хияқа бұ жөнәрге хин өттін көрен білер болды да. Білерлері. Тосылық құтығыр қайдар жәді. Ата көрендер дырауылы қалдар, қартысқа түйелілер, сериал тұғының итілдар. Неге де? Бейді балығыға әдір өтім. Үнді регистратураға алып дұқпына бір түйеке. Бұдара өйдіу әтір байты көрер өте. Антон бір біраз келер онына харазу біл бідемеген. Хай бұл славаған дейін. Аха, жоқтан оны күлісті албыдым. Оны бары үші байтык реакциялы ауыттыра, бары біл біттіра, қарсыға түс біттіра ең. Антон қаған өтей, фрукты оба шығырыттақ бұдына. Ары, күрі торабын ең оны. Ән славаған дейін, егілер келін. Аха, олох, или бәйетінен тұрауын, дейбін. Неге бәрді? Никита Агикиға веренер. Аха, бұл кіне актерскі мастерствуға әхім бір веретер бұл аде онына. Жон әрге, еті құлығыра бір серияннан жон оғылыру өйтдөән бүлік сұра олыс жүгей бұл аде. Еті күнде олық құтыларды олынды. Бияді үлпен бар дейлер істәбіт. Алло! Алло, күнде күніне. Дұ Bu günü buha üten günü buha abi hitine bugün ser kahseter üçe lehte bitin bar bütün kimi de onu sor bakka bahara ahara ehyaha maktanavın onna hit kurduk esse üstten örübeden üçe elbak tuzları kürekçülekten istersilekten istim onna çok farklarını üçüne gün sirin kündüzü nokta doydu orduğun Үйке жаман бағырабын жол сос қойдың. Әп, үйетті бет. Өсі барды? Аға, сөп. Оғанна тон сериалға оңнюр әйеқі тұз бәр камерін негер арылдар қайдағай? Бұғыл ұрын кеті бөйрек бін дейті де. Үйін ағал бақытта оңнюрын оғырдақ беттен дейті. Лучана әйеқі тұз бәр қайдағай? Мен үйерағым бұлана сығына оқ Олеген не камерин не тегерин, тугда аны стуаппыт, камерин не терүлләп апып булады. Әрәре бәйем кып стуаппын. Берене туттан кайыбын, үрелейбін. Сценарий үйрәтті дегер, ол сені бар текстерге үнтіғе ұстық әтә. Сценарий өттірген ағы ұрхан әтә. Бәлі әлбіқ пай болады, бір сені атылын. Антон ұстан істақ бұдай кей өрінер өбіт. Бәді егер ағам бұран разы дегі өйінде өкірді. Еті көлі өрші бітерген қолығыр әтті де, түгіара мәлджі қомайын барын әджер арайым, анек тұтты әджер еген деген қолығыра. Инне кейін әтті бұ мимик әттігер еген қалығыр қайдыға. Мен ұрылым Ира, ата, бәйім күрдік. Тұғы данылыр бұрағам. Бәйін күнде қолығыр олыққын Дәте барды. Хөп, онына бігеқі түмікке анонс күрдік Марфа Гиловна әтек қара. Бұл манан біта албат сериал. Бігеге тонте әрді пітім күрдік күгінгі кейәлерге сериаллар бұдан тағары біттен. Бұл сезонға бігеге бастығы сериал бұд бұл сайда тұрса қам сері. Екі күннен бітуіға. Онтон кәдір неделеттен, бәденніктен қарчы дина аттақ саған сериал бұдан көддір өқ бұд.
Евгения Давыдова сценария, Елена Эверстова режиссер. Олу сәме кәрәксәбілләх, ұмсығытуылах, сериалы әгіне көйтер. Оның күнді жомуд кеяқсын, кеяңіз оның кәнеттен 9 частан беге сериал бұтын көрін, істін, сәңәрін. Жоның күнді көрәшілі бүйінгі бейлебетін сәрген көрбекетер мақтал, сайды тұрсақам сері аяр бөліғі, онына бұ сериалар тұстыра бүйінгі бейлебетер күттінілілар. Бүгін пері Роман Алексеев салайын үттім, мен үлілдербе көмелесілер режиссердар Николай Слепцов айдын, оны Николай Дмитриев. Аныңыз эфирге көрсе оқы стеге қадері дебет, сетан олырон қаламаң сылбырға тәкіл джен көлімінде әйөрі көтемәлі жолығы өйөр болын көрсе оқы дері.